Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est cette semaine dans l'émission Parole d'artiste. Parole d'artiste un petit peu spéciale parce qu'un parole d'artiste vraiment en live, comme d'habitude quoi. Ici même, Bassin Labou avec les létchis à l'arrière. On les voit pas trop là, mais on le verra dans un instant. Mais pas seulement coloré au rouge des létchis, mais aussi coloré avec un groupe, un groupe que vous connaissez beaucoup parce que ce groupe-là a fait le tour de La Réunion, le tour de l'océan Indien. On les a connus il y a pas mal, pas mal d'années avec Mové Lang. Mové Lang la di la fé, bien entendu, hein. Il revient ici même, Bassin Labou, cet après-midi, dans cette émission Parole d'artiste. Et on a le plaisir d'accueillir avec nous, mesdames et messieurs, le groupe Afatia. Comment ça va, Pascal ? Pascal Legrand, hein, qu'on présente plus. Ça va très bien. Voilà, hein, Pascal, hein. Merci, Pascal, d'être venu avec nous cet après-midi, hein. Merci, merci aussi. Toujours un plaisir de diffuser, de partager la musique locale. Voilà. Surtout sur un plateau comme ça. Donc, voilà, voilà. Merci d'avoir invité à nous. Ou la pa vni tousèl, Pascal, parske nou lé osi avèk Harry de l'ot koté. Koman sa va, Harry ? Oui, avèk Harry. Hein ? Oui, bonjour, ça va ? Ça va, ça va, ça va. Merci. Alor, nou lé in ti pé bizar parske nou na shakinn nout gitar, akoudé ou akoudé, pardon, ou épolé par égzanp, hein, parske sèt aprémidi la, nou sa fé du live isi avèk ou, Pascal, hein ? Oui, ben, moin lé vni partaz in pé ma mizik. Oui, oui. Parske Afatia, sé avan tout sa, hein, sé Mové Lang la di la fé dopi 25 an, 30 an, 30 an ki égzis le group. Ouais, ouais, ouais. Donk, sé vréman in morso ki kontinié a èt vréman partazé é sé nout référans, konm on di. Bien sûr, bien sûr. É sé avèk sa ke nou, ben, nou ariv a fé doné du bonèr. É sèt aprémidi, ben, moin lé vni pou partazé avèk mon gitaris, avèk ou isi. Ah ouais, moin basis par défo, bien sûr, hein, konm d'abitid, hein, konm d'abitid. Ah, ou basis, mé konm sé moin ki fé sa. La mi donn aou, mi di, alé, vien fé in pé la bas, parske mi koné osi, ben, sé lamour de la mizik ki réini anou. É la mizik, sé le partaz. Ki réini anou, é la mizik, sé le partaz, konm isi, la, nou lé antrin de fé a Kanal Austral. Sé vréman la mizik lokal, le partaz. Alors, Pascal, Pascal Legrand, hein, qu'on présente plus, bien sûr, comme on a dit tout à l'heure. Si, i fo prézant amoin ankor. Ah, ki tout moun i koné aou, Pascal. Tout moun isi a La Réunion i koné aou. Alors, avec une musique bien colorée. C'est-à-dire une musique avec du reggae et du maloya que vous l'avez baptisé vous-même, hein, parce que ça, c'est marmay, ça, hein. Oui. C'est des enfances, hein. Le rema. Le rema, oui. Explique-nous un petit peu. Le rema, ben, sa ékri, i ékri REMA. Oui. C'est une contraction rema, c'est-à-dire, ben, reggae é maloya. É o milié, ben, moin la fé reggae afro maloya, parske o milié, évidaman, na se koté toujour in pé afrikin, toujour in pé métisé ke nou néna, ke i trouv pa vréman le bout kréol kan i di néna in ta ansanm. Donk sé reggae afro maloya. Voilà. É ma fé sa, ma komans par le maloya. Sé pou sa ke tu vois toujour le son du rouleur à l'arrière. Li lé la. Hein, li lé la. Donk sé avèk li moin la komans listoir. Voilà. Ouais. Moin la fé konmsa, mé an fin de kont, moin lé in fils de pêcheur é moin la komansé la mizik par la dans, an fin de kont. Sété in pé bizar, mon afèr. Moin la komans par la dans. Moin la pa ariv dan la mizik konmsa. Sé la dans la amenn amoin. É apré, ma fé la mizik é ma la parti a la roshèrsh du rouleur. Ma fé in roshèrsh su l'instriman. Ma la parti rod sa é ma la trouv sa dan le sèrvis kabaré. É avèk sa, ma la, ben, ma la mélanz ali avèk mon koté reggae, afro, funk, métisé. Ouais, é la donn anou sa. Pascal, Pascal, entre nous, hein, la poin bonpé de moun i gard anou la, a par ke, a par Harry, Harry de l'autre côté, é pi Richard de l'autre côté là-bas. Non, non, mais avec cette musique-là, ou la rankont kan mèm Doudou. Oui, mé zistoman, sé avan de fé se mizik-la, sé parske moin la voulu rankont sèt instriman ke la komansé listoir, mé sé la ma rankont Doudou. Voilà. Donk, avan de kréé Afatia, avan de kréé, sé pou sa, Afatia, sé in istoir d'amour. Ma voulu rankontré roulèr pou travay la mizik, é sé Doudou, moin la rankont sa, la kaz Doudou, kan Doudou té fé son sèrvis kabaré, le onèr pou lé zansèt malgash. Ben la, ma la rankont sa, ma la rankont Doudou, ma rankont tout. Mé ziska zordi, ben, mi kontinié le shomin. Ziska zordi, ziska zordi. Alor, Pascal, nou nora lokazion talèr d'an parlé ankor, mé la, mi sa oir in ti kou Harry, moin, la, parske Harry, ma pa tro koni aou, moin, dan le group Afatia, nouvo venu, oubien sinon, ou té kashé ke té dan lonb, hein ? L'homme de l'ombre. Non. Alor, nouvo venu ? Non, oui, nouvo venu, voilà. Ouais. Mé mi vien rozoinn Pascal pa tro lontan, koi. Ouais, ouais. Sèt ané mèm, voilà, koi. É koman sa s'est fait, cette rencontre-là ? Sété koi ? Alor, gingn in kou d'kong dési in boi d'filao té mal koupé, é kan ou la tonm atèr, ou la lèv la tèt, ou la vi Pascal dovan ou ? Non, non, plézant, bien sûr, Harry, mé Harry, non, sa lé fé par, avèk in mizisien mèm, koi, hein, é dayèr, mi remèrsi ali, sé Michael. la, ki la fé le lien, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà, mi remèrsi ali. Bin, mi éséy fé in bout de shemin avèk Pascal é son ékip. Ouais. La toujour été gitaris oubien d'ot instriman osi ? Oui, gitaris, gitaris mèm dopi lontan. Oui. Ouais, avèk in pasé in ti pé gitaris d'orkès oubien d'orkès variété, oui. D'orkès variété, hein. Oui, oui. I paré ke kan ou la fé de la variété, ou la tout fé. Ah, bin oui. Sé konm in lékol, hein. Voilà, voilà. Donk, ou lé kapab fé tout. É Pascal, konm a légliz osi, hein, kan ou zoué a légliz, oui, osi, anfin, mi di légliz, oui, parske i zoué pa gitar dan le tanp indien, mé bon, moin, ma zoué dan légliz, la. Tout. Donk, la osi, sé la bone lékol, hein. Tout, voilà. Si, sé la bone lékol. Voilà. Alor, nou va arivé tout de suit la a fèr in live. Sé pou sa ke nou na shakinn nout instriman avèk nou é ke sèt interview la, nou fé ali avèk nout instriman, parske nou va komansé, konm on diré an bon latin, condition sine qua non, c'est-à-dire qu'on ne peut pas démarrer une émission, une interview, ou bien sinon, hein, même un concert, à la limite, avec la chanson, la chanson mythique, celle qui a fait connaître Afatia et celle qui a fait que Afatia existe, hein, c'est Mové Lang. Mové Lang, kan ou ékout ali à tête reposée, par exemple, la, Pascal, hein, c'est une grande histoire d'amour là-dedans. Oui, c'est une grande histoire d'amour, c'est notre histoire d'ailleurs. Oui. Celle de nos deux doudous. É nou la viv sa, nou la viv vréman tous ces mots. C'est pourquoi c'est quelque chose de profond. Ouais. É nou la di osi ke, bon, bin, nou la pa vréman poz anou de késtion ke si vréman lavé bonpé de shoz dèrièr. Nou la viv ali é nou la fé ali, é sé in afèr lé venu an nou. An fin de kont, pou montré osi, défoi, lé jan i kroi pa an ou. Dopi le débu, défoi, ou fé in afèr, lé in pé kontrésans. Ouais, ouais. É tout demoun, ay, ay, ou lé rejeté in ti pé par la sosiété, ouais, par tout out vi dedan. É apré, i fo prouvé. Bien sûr. I fo prouvé. É sé sa, Mové Lang la di la fé. Nou la prouvé ke nout amour lété pli for ke la di la fé. É Mové Lang la di la fé, sé le sport national, sa, hein, sé le sport national. Koman in zourné san la di la fé ? Voilà, é mèm dopi 1994, parske si, voilà, OK, mi kalkil bien, sé dopi 1994, morso, dopi 24 an déza. Oui, sé an 94 ki lé sorti. Voilà. Meilleur album de l'année 94, c'est sorti chez Piros. Voilà. É apré, an 96, bin, le truc la komansé, on a fait Printemps de Bourges. Ouais, ouais. Donk, nou la gingn la dékouvèrt du Printemps de Bourges. Donk, le group la kontinié a monté. É la, donk, nou la réisi a fèr pa mal de tourné an Frans. Ouais, ouais. É apré, nou la u lokazion d'èt remarké par Tonton David, ki la, voilà, ki, sété in Rényoné, ki la réisi, évidaman, super koni. É nou, nou té koné pa li. Donk, sé li la vni vèr nou é la propoz anou de produir le proshin Afatia. Donk, nou la u sèt shans de pouvoir travay avèk dé zartis konmsa. Apré, défoi, i gingn, défoi, i gingn pa. Ou koné le projé, défoi, i pas pa. Donk, la pa réisi. Mé nou la u lékspérians de travay avèk sa. É apré, bin, nout ti bout shemin, nou la kréé nout album nou mèm. Fo dir ke nou lé, moin, pèrsonèlman, nou lé artis, artis indépandan, artis prodiktèr indépandan. Sé konmsa ke ou fé, kan ou, o fur é a mezir ke ou fé out parkour, é défoi, ou na poin prodiktèr, ou na poin tournèr, konm bonpé d'artis i éséy an sortir. Donk, ou devien in artis indépandan. Indépandan, voilà, voilà, prodiktèr, in pé pli difisil, parske ou produi ou mèm, pétèt, hein, mé i fo de la volonté. Par kont, moin, sé sa, nou, Afatia, nou la kréé nout mizik nou mèm. Oui, oui. Moin la pa voulu, voilà, sé la diférans. Pourtan, nou, nou lé ansanm. Oui. La diférans de fé in parkour orkès, parkour. Moin, mon parkour, ma pa fé d'orkès. Ma pa fé de, koman, d'ot parkour konm banna, in pé lé bar, tousa. Moin la voulu zistoman kréé moin mèm mon mizik, mon manièr, mon fason. É vré ke lé pa fasil parske konm si toudinkou invant in afèr, bon, banna i gard aou bizar, tout demoun i konpran pa tro. Voilà, o dépar, sé toujour konmsa, sa. Voilà, mèm fé pèr in ti pé. Voilà, mé apré, ti pé, ti pé, voilà, voilà, banna i konpran, é sé sa mi di zordi, kroir an zot rèv, kroir an zot fizion, ou na in kréasion, ou na in afèr, alé ziska bout, ziska tan ke le projé i réaliz, é voilà, koi. Nou, Afatia, mi vé ke demoun i donn, i gingn la fors avèk Mové Lang la di la fé. É Mové Lang la di la fé. Sé in fors, sé pa in féblès. Lé toujour d'aktualité aktuèlman, é sé pou sa ke nou, sa, moin, sa poz in ti kou mon mikro, épi apré, bin, Harry osi va pran son mikro, parske Harry va fé la voi osi a larièr. Ah oui. É nou va fé se morso-la avèk Pascal, dan la mèm tonalité, parske mi kroi ke nou lé an sol, la toujour été an sol, se morso-la, pou lé zartis é lé mizisien ki rogard anou, parske na bonpé, bonpé de mizisien ki rogard anou. Mé dan in ot ti groove, non ? Pétèt shanj in ti pé. Dan in ot ti groove, moin, mi èm bien sa, mi di, omoin, lé konpozitèr, bon, mé sé moin, voilà, parske Fatia, fo zot i koné bien, voilà, moin, la mizik, la Fatia, sé moin. Ouais. É lé tèks, é lintèrprétasion, sé Doudou. Donk, nou déli, nou konplèt. Voilà, hein. Donk, sé signé konmsa. Voilà, hein, é a shak foi, lé konmsa, é voilà, koi. Hein, é Doudou la pa pu vnir zordi, mé moin la u ali o téléfone talèr, é li souèt azot, li souèt anou le méyèr, é ke tout va bien dan le méyèr dé monn, hein. Sé sak li la di anou, ke li vien proshènman pou la sorti de son proshin album, hein. Dakor ? Nou nora lokazion de voir sa. Alor, nou sava tout de suit, hein, Richard lé pré laba, li me di, OK, on peut lancer tout de suite, c'est du vrai live, là, hein. Nou lé vréman an live, nou lé vréman an dirèk, la, isi, à Bassin Labou, é pou le plézir de tout nos téléspectateurs. Allez, à tout de suite. LGD di Pascal, le Rema, reggae, afro, maloya. Mové lang la di la fé. Mové lang la di la fé. Mové lang la di la fé. Yeah. Mové lang la di la fé. Yeah. Mové lang la di la fé. Kan mi réfléshi, mi grat mon natir. Mi sava loin, mi dan mon pansé, si mon pasé, mi kont mé zami si le bout de mon doi. Kan mi kont mé zènmi, sa lé konm le pou dan mon natir, si bor trotoir, mon répitasion lé bien souyé, si bor trotoir, mon dignité lé san valèr, si bor trotoir, mon lintimité lé bien souyé, si bor trotoir, mon vi privé foutu anlèr. Mové lang la di la fé. Mové lang la di la fé. Yeah. Mové lang la di la fé. Hey. Mové lang la di la fé. Eva. Hey. Rema, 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 rema. Reggae, afro, maloya. Hey. Rema. Oui, moin la émé, èl lété lib. Zaza, kèl bèl fanm dan boukan, moin la émé. Oui, moin lé bien jenn, mi rokoné. Mé konm di le provèrb, mé konm di le provèrb, lamour na poin laz. Oui, moin la émé, èl lété lib. Zaza, kèl bèl fanm dan boukan, nou la émé. Oui, moin lé bien jenn, mi rokoné. Mé konm di le provèrb, mé konm di le provèrb, lamour na poin laz. Si bor trotoir, mon vi privé lé dévoilé. Si bor trotoir, mon répitasion lé bien souyé. Si bor trotoir, mon lintimité lé dévoilé. Si bor trotoir, mon vi privé foutu anlèr. Mové lang la di la fé. Hey. Mové lang la di la fé. Eva. Mové lang la di la fé. Eva. Mové lang la di la fé. Mové lang la di la fé. Hey. Yeah, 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 yeah. Viva le pèp, viva le pèp. Mé tap amoin, mé koz pa dési moin. Sa mon répitasion, sa mon fièrté, sa mon dignité. San sa, moin lé pir k'in shien. Moin lé pa bouro, moin lé pa koupab, kozman, kozman domoun. Mové lang la di la fé. Hey! Mové lang la di la fé. Mové lang, mové lang la di la fé. Mové lang la di la fé. Mové lang, mové lang la di la fé. Mové lang la di la fé. Mové lang. Mové lang la di la fé. Mové lang, mové lang, mové lang, mové lang, mové lang. Mové lang. Mové lang la di la fé. Sa mové lang la di la fé. Mové lang. Mové lang la di la fé. Eva, hey. Mové lang. La di la fé. Kozman Fatia. Mové lang. La di la fé. Yes, I. Mové lang. La di la fé, manman, oh. Mové lang. La di la fé. Mové lang la di la fé. Lo réba a Fatia. Ében, nou rovoila isi mèm, in, a Bassin Labou, avèk lo solèy ki komans a koushé in ti pé a larièr. Sé pou sa, lé in ti pé noir, in, mé sé pa grav parske nou lé a lékstérièr isi. É zéré la limièr, in, konm diré Richard, sé pa évidan, sirtou kan nou na diféran koulèr isi a La Rényon. Nou lé trè varié isi a La Rényon. Nou na dé jan in ti pé pli fonsé konm moin, in ti pé pli klèr konm ou. É donk, zéré la limièr laba, sé tout in kas-tèt ke Richard, li fé sa trè bien kan mèm, in. Voilà, in. Ah oui, Richard. Voilà, voilà. Nou lé toujour sur le plateau de Kanal Austral, sur le plateau de Bassin Labou, isi mèm avèk Pascal Legrand, in. Oui. Et puis avec son guitariste, hein, Harry, hein, qui nous a rejoint là, et qui, mi sipoz, va fèr in bout de shemin avèk Afatia, Harry, hein. Oui. Ouais, bien sûr. Sé sa, hein, sé sa, sa. Plizièr morso d'Afatia, bien sûr, mais aussi beaucoup de morceaux de Pascal Legrand. De LGD. Hein, LGD, LGD. Hein, é oui, sé lalbom ke nou la sorti, ben, le premié albom solo. Ouais, ouais. I fo dir, sa fé ke lé jan osi, voilà, demoun, é, ben, i koné toultan Madame Afatia, lé devan, é apré, o fur é a mezir, ben voilà, koi, nou la franshi le pa dopi 1 an é dmi, 2 an. Donk, sé lalbom LGD, lalbom L'homme de l'ombre. Ouais. Zistoman, mi shant pou bann demoun konm, bann demoun konm, koman, koman i apèl ankor le teknisien, Richard, Richard, de l'ot koté, ouais. Plin de pèrsone konm ki lé dan lonb, a shak foi. Ki lé dan lonb. Mèm zot laba, zot, dèrièr zot, lékran la, zot i aprési se moman kiltirèl la. Ben, bonpé de pèrsone lé dan lonb. Donk, moin la fé sèt albom, moin la resanti ke, voilà, navé bonpé de pèrsone ke lavé bezoin de limièr, lavé bezoin. Apré, mon mizik, déza, moin lavé fé sa pou in pé soign amoin, in pé donn amoin la fors pou kontinié, parske a in moman doné, ou lé in artis, ou fé bonpé de shoz, é apré, a in moman doné, ben, i fo toujour ou trouv lénèrzi de repartir, de repartir. Bien sûr, bien sûr. Donk, moin la fé sa, é la, bien, sé in afèr ki la donn amoin la fors, é moin la fé sa pou ke, zistoman, tout lé zom é lé fanm de lonb, lalbom i apèl L'homme de l'ombre. L'homme de l'ombre. Alé gété, alé voir, si zot la pankor vi, zot i pé trouvé. Voilà, voilà, voilà. Va trouvé, donk, sé pou tout lé fanm é lé zom de lonb, mi pans ke néna tèlman k'i fo rann azot omaz, i fo, tout demoun na bezoin d'ankourazman, é sèt albom, si i èd azot, tan mié. Sé, alé, alé gardé, sé L'homme de l'ombre, é nou néna pa mal de morso ladan. Dakor, dakor. Alor, Pascal, nou lé toujour dan sèt émision-la ousa nou fé du live isi, oui, ou, konm i diré an bon kréol, zoué pa volèr isi, hein, mèt pa la mizik dèrièr pou zoué dèrièr, la, isi, la, sé vréman, non, zoué pa volèr, hein. Laba, si zoué vréman, hein, mi pé di azot, hein. É figir aou, konm dizé Harry talèr, ma u 2 minit a shak morso pou pran dan zot morso, mé parske se mélanz de, kan mèm, de ritm reggae é de maloya konmsa, lé pa évidan, hein. Harry ki la pri la gitar dopi in ti pé moin d'in ané avèk le group Afatia, koman ou la fé pou adapt se ritm-la ? Ou va dir, moin, kan ou lé gitaris, ou lé gitaris, mé kan mèm, ou la vi, lé pa parèy, hein, kan mèm, hein. Sé vré, lé pa évidan, ben, amoin, mi té pa porté su le reggae, voilà. Ben, mi té oblizé, hein. Ouais, ouais. Oblizé adapté, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà. Voilà, voilà, voilà. É le reggae, lé vréman prézan in ti pé partou dan tout bann morso, hein. Voilà. Oui, le reggae lé prézan. Apré, sé pa vréman in reggae, parske bon, na in pé, va dir, na dé group de reggae ki fé du reggae konmsa. Moin, an fin de kont, moin lé in pé konm, bon, moin lé bien plasé osi isi, parske isi, i fé pa mal de rosèt, i fé pa mal de La Rényon, mèm an kari, mé parèy, pou moin, lé parèy konm in kari. Défoi, mi mèt zis in ti pé. Défoi, mi mèt pa in ta, mi mèt zis pou lodèr. Ouais, ouais. É sa fé ke mi mélanz, voilà, mi pran du maloya a la baz du roulèr, é apré, mi fizionn in ti pé de reggae. Ouais. Mé sé pa du reggae, on va dir, konm, on va dir, lé zot group ki zoué, koi. Mi pran solman dé zinfluans. Dakor. É mi amenn sa a mon manièr. Voilà. Mi amenn sa a mon manièr, i fé mon kadans, i fé le groove. Voilà. Voilà, é nou gingn partaz ant nou. Sé sa mi vé, kiltivé é montré ke voilà, é, parske navé in konfizion pa mal de foi, kan i di reggae maloya, i di, bon, sé di malogé. Sé di seggae. Tu vois, sa i resanm. É solman, voilà, ma mizik, sé pa la mizik dé zot group, sé pa malogé. Mé mi èm bien, mi koné tout le moun la kréé, mé lé mienn, sé le ré, ma. Ah, le ré, ma. É bien, zistoman, mi donn azot lanvi de fèr, kréé, kréé. Amoin osi, kan moin té pti, moin té gard lézot, moin té, dan moin lanvi, bé kréé, marmay, kréé. É mi pans ke Kanal Austral, avèk sak mésyé Coindin i fé isi, bin, sé in bone lékol, koi. Sé in trè bone lékol é i donn lanvi de zoué, i donn lanvi de fèr. Ah, ouais, ouais. Zot i ékout, zot i pé travay, olié sa gard YouTube oubien dot internet pou voir égzèrsis. Vien ladan, gard, partaz nout mizik èk zot. Sé lémision konmsa, sé vréman, sé sa ke nou vé, avoir nout imaz, pran nout trik an min, santir anou vréman ke nou gingn zèr nout prop kiltir. Donk, i fé plézir. Voilà. Alor, Pascal, nou va alé dan in ot rejis parske nou parlé d'influans talèr, mé sé zinfluans-la, ou lété influansé, ou lété influansé forséman par in gran mésyé du reggae, hein, ki lé Bob Marley, hein, puiske nou sa fé in ot morso talèr ki, le tit lé in pé spésial parske le tit i apèl Marley, mé pa Marley l'homme, hein, Marley, Marley. Ah. Marley, hein, sé koi sèt konotasion ant le nom de l'artiste Bob Marley é Marley dan le langaz kréol ? I vé dir ke m'alé pli loin, m'alé, ma revnir, oubien mi sava, é apré ma revnir. Sé koi sèt konotasion in ti pé anbigu, mi diré, k'ou la fé dan sèt shanson ? Alor, moin, mi èm bien, mi trouv lé zénial, mi èm bien. Parske an fin de kont, déza, la mizik, sé késtion de son. Oui. Sé késtion de langaz, de son. Défoi, bin, i fo trouv le langaz k'i fo, défoi, i fo trouv le mo ki va soné, tousala. É moin, an fin de kont, moin la pa fé ali an pansan vréman Bob Marley, hein. Parske ou voi pa déza la dominans, sé in maloya. Ouais, ouais, mé kan i di amoin konmsa, le proshin morso ke nou sa fé ansanm, i apèl Marley. É pou moin, sété in reggae, hein. Mé Marley, i mèt dan kousi, hein. Ah, bah oui. É Marley, i mèt dan kousi. In ti koukou a tout nos amis malbar i ékout anou, oui. Dan la tradision, ouais, donk, moin la émé parske moin la trouv se morso-la é moin la vi ke se morso-la lavé son sans dan bonpé de shoz. Ouais, ouais, ouais. Lavé son sans dan la relizion, lavé son sans dan la kiltir, lavé son sans dan l'artistik, dan dé gran ténor konm Bob Marley. Voilà. Donk sé pou sa ke se morso-la, bin, li tien amoin a kèr, moin la mèt ali dan mon album. Voilà. Isi du promié oubien dezièm album, sa, L'Homme de l'Ombre ? Non, mé sa sé mon promié album, sa. Sé le promié album, sa, hein. Moin la pankor fé dot album solo. Album solo, ouais. La, sak nou lé antrin de préparé, sé vréman bonpé dot projé pou, bin, le nouvo osi, Madame Afatia, ki va arivé, épi, bin, la suit de LGD. LGD la komansé la, néna 2 zan avèk sèt album. D'ayèr, zistoman, hein, lé mizisien konmsa, sé venu par rapor ke, bin, pou l'avantir de LGD é rejoinn Afatia o fur é a mezir. Donk, déza, mi di osi in koukou a tout lé mizisien, tout lé mizisien ki suiv amoin an se moman, lékip ke nou néna, koi, Blé Blé a la bas, Michael o sax, Johnny a la batri, nou néna Pascal klavié, navé dot mizisien isi, Bébé isi, ki zoué èk nou. Pa mal d'artis ki vien rejoinn anou pou kontribié o live d'Afatia, kan nou la bezoin fèr du live, koi. Donk, koukou azot, mi pran, i fo touzour, parske in artis san sé mizisien, sé in roi san roiyom. Ouais, ouais. Sé in roiyom san pèrsone dedan. É la, ou gard, sé in shato vid, in shato vid. Donk, i fo pa oublié. Sé pou sa ke moin, moin lé in konpozitèr sirman, zistoman, é mi donn la par bèl o mizisien, o konpozitèr. Sé pou sa, dan mon album, néna bonpé, néna dé tèks, néna dé mélodi, mé néna in gran plas pou la mizik. Oui, ouais, ouais. Voilà. Moin la vi talèr, hein, é la, nou va rofèr ali ankor in ot foi, la. Hein, se morso, i apèl Marley. Ma alé. Ma alé. Ki sa fé ma alé, oui, nou va alé. Ma alé, oui, moin va alé. Ah, dakor. Ma alé, mé ousa ma alé ? Ma alé, mon kèr i bat dan fèy maniok. An la minèr, Harry ? An la minèr. An la minèr. Bon, alé, lé parti, apré nou revien dan in ti instan. Ma alé. Ma alé, M'alé, oui, moin va alé. M'alé, ousa m'alé? M'alé, mon kèr i bat an fèy maniok. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, ousa m'alé? M'alé, mon kèr i bat an fèy maniok. Koz mon roulèr sa mèm mon vi. Moin té vé konprann, moin la trouv fanm la pou émé. Mont amoin shomin, mont amoin limièr, santié bann gramoun la. Pou si la po bèf, ma trouv shomin mon libèrté. Wi, komansman la bès èt malgash. Ou la mené, ou komans rasine nout zistoir. Nout pèp La Rényon métisé, maligasé. Ousa mèm ansanm, linité la fé métisé. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, mé ousa m'alé? M'alé, mon kèr i bat an fèy maniok. Touba, tonèr, pousé, touba, konmsa, alon, réma, réma, alala, touba, ay, ay, ay. Tonèr. Sofé. M'alé. Konmsa, mon gars. Reggae afro maloya, maloya. Yeah, na, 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 na. LGD, le Kanal Austral. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, ousa m'alé? M'alé, mon kèr i bat an fèy maniok. Oui, komansman la bès èt malgash. Oui, la mené pou komans rasine nout zistoir. Nout pèp La Rényon métisé, maligasé. Ousa mèm ansanm, linité la fé métisé. Oui, komansman la bès èt malgash. Ou la mené pou komans rasine nout zistoir. Nout pèp La Rényon métisé, maligasé. Ousa mèm ansanm, linité la fé métisé. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, oui, moin va alé. M'alé, ousa m'alé? M'alé, mon kèr i bat an fèy maniok. M'alé, m'alé, m'alé. Debout. M'alé. Donn ali min, kouzé. Mon mizik, sa mèm, mon limièr. Moin la roshèrsh sa dan roulèr. La pou fé sa mèm pou zot. M'alé, in zour, nou tout va alé vèr nout dèstin, vèr nout rèv, vèr nout projé. É in zour nou va arivé. Nou va arivé. Kroi an zot rèv, marmay. Sofé. Donn. M'alé. Oui, nou va alé. M'alé. Oui, moin va alé. M'alé. Ousa m'alé? M'alé, mon kèr i bat an fèy maniok. M'alé, oui, nou va alé. M'alé, oui, nou va alé. M'alé, mé ousa n'alé? M'alé, oui, nou va alé. M'alé, oui, li va alé. M'alé, Mon kèr i bat dan fèy maniok. Eh ben, nous revoilà, on est toujours là, revenu après ce morceau, Marley, hein, Marley, mal revenu, hein, seulement, hein, nou la pa parti loin, hein, nou lé resté la mèm isi, puisque la nuit commence à tomber, là, hein, ici. Richard qui me fait un gros plan derrière avec les litchis, là, parce que actuellement, on a énormément de litchis ici, et ça me faisait penser un petit peu avec cette verdure à l'arrière, là, Pascal, qu'on a du vert, on a des jaunes avec des feuilles qui sont presque mortes, et puis après on a du rouge avec les litchis, et ça, i fé pans anou bien au reggae. Et ouais. Hein ? Au reggae, vert, jaune, rouge. Voilà. Voilà, voilà. Après, cette couleur, ça dépasse le reggae, quoi. C'est l'Afrique, hein. C'est l'Afrique, bien sûr. C'est l'Afrique, hein. Souvan, nou la toujour mèt anou tro a jaune, vert, rouge, in bob, é reggae, rasta, ok, c'est l'Afrique, hein. C'est le reggae de Bob Marley, mais c'est aussi l'Afrique, marmay. Na le kèr ladan, donk, jaune, vert, rouge. Mèt pa li rienk rasta, hein. Nou tout néna sa dan kèr. Merci de le dire, merci de le dire, merci de la précision. Voilà, voilà. On arrive à la fin de cette émission, la troisième partie de cette émission-là. Parler toujours d'Afatia, mais parler de Afatia dans un avenir, un avenir qui est 2021, là, actuellement, puisque faut dire que si on parle de 2020, l'année 2020 n'a pas été une bonne année pour tout le monde à cause de cette pandémie-là, bien sûr, hein, mais il y a de l'espoir pour 2021. Mais bien sûr, il y a l'espoir é nou fé la mizik pou sa mèm osi, hein. Mi pans ke shak étap, shak épok néna son konba. Bin, ou koné pa kosa dovan ou néna, donk i pé avoir ninport kèl zafèr. Amoin, mi voi sa konmsa, mi di, bann avan osi, banna la pas osi dan dé problèm osi. Lézot artis osi, ou lézot kiltir, kan lavé dé zané avan osi, zot lavé dé problèm osi, mèm de maladi oubien de, bin, sosial ou moiyin, koi. Mé zordi, néna sa, mé kosa ou vé nou fé ? I fo nou pas ladan osi. Donk, i fo nou kontinié. Épi, sé in manièr osi de dir, mi pans ke sé vré, sé in mal, sèt maladi ki li fé tout le monn antié, mé pétèt ke osi li va fé konprann anou ke i fo pétèt nou rovien a pétèt travay pli lantman, pa alé vèr le 5G, tro la téknolozi, é apré, gard in bon koté. Mé la, kamarad travay shé Orange, hein, mé... Non, bin, non, lé bien sa. Amoin, mi yèm, hein, moin na lordinatèr, moin na mon lozisièl, mi travay, mé solman mi di koman, pétèt k'i fodré trouv in zis milié, in 50-50. Ouais, ouais, ouais. Konmsa. Pa avansé tro vit, épi voilà, parske apré, rogard koman nou rotrouv anou, koup, épi na pi rien. Voilà. Tout demoun lé atèr. Sa fé ke la, té, la rovini in ti marshan, sa va donn sa. Solman tout i fé par internet, évidaman. Le marshan, i arvien laba. Lot, i arvien. Or, avan, nou lavé sa. Nou lavé tout sa la. Ouais. É nou la tiré pou fé lévolision, alor. Donk, bon, voilà, in ti zafèr pèrsonèl la dsi pou moin dir sa, ke moin, mi préfèr ke i fé in ékilib in pé pa tro vit, mé ke tout le moun i marsh ansanm, La Rényon. É konmsa, bin, tout le moun i gingn avansé, parske si nou vé nou prépar in afèr, tank i kour vit, tank néna dèrièr, sra difisil pou ratrapé. D'accord. Est-ce que nous avons l'espoir dans les prochaines chansons d'avoir un petit peu ce point de vue-là qu'on vient, grâce à nous, tracer dans d'autres bons morceaux, dans les chansons, parce que, Exactement, hein, on a des choses à dire. Oui, d'autres choses à dire, sé ke moin la fé Sakala Prod dopi Afatia, nou la fé Mové Lang. Nou dé doudou, nou la avansé, sé le morso, sé nout group. Mintnan, nou la fé évolié avèk in prodiksion Sakala Prod pou vréman fé bokou plis ke shoz ke Afatia, koi. Dé prodiksion avèk dot artis, dévlopé, kréé. D'ayèr, mon atelié ke nou la kréé, sé sa ki nou vé an parlé zordi, ki apèl Kozman Roulèr. Sa na 20 an i égzis, é sé in atelié zistoman pou reprann konfians an soi. Sé in afèr moin la fé ke avèk roulèr, kom mi gingn fé mon mizik, bin mi gingn amenn aou osi a reprann konfians an out kor, a refé in afèr ansanm. Si ou lé déza tousala, bin, ma pa bezoin de latelié. Presque à la limite une thérapie. Sé in térapi, égzaktoman. Ouais. Mi fé sa dopi kèlk zané déza dan dé zansint pénitansié, tousa, avèk dot plas. Épi mi donn in koukou tout sé jan ki travay laba, tout sé jan ki fé bokou de shoz. Donk, é mi fé an déor osi, mé konmsa, mi fé sa in pé l'homme de l'ombre. É la, zordi, sur Kanal Austral, bin, mi di azot, bin, vien, si zot la anvi de fé partisipé. Ladan, mi aprann a koman dévlopé a partir du roulèr. Ouais. Koman mèt aou bien, koman alé vèr out projé, koman, bin, déza, èske ou koné déza koman le roulèr lé konstitié, koman le roulèr lé fé ? Ou koné koman le roulèr lé fé ? Une peau et puis une caisse de résonance. Une peau. Mé sa, sé une peau de koi, ou di ou ? Une peau kabri, peau sèrf, ou kabri, sèrf, ah ouais. In bon bèf osi, kisa i koné ? Kabri, sèrf, bèf, voilà, sé la peau bèf. Voilà. Voilà. L'exemple typique de mon atelier, gard la. Défoi, ou la bezoin d'afirmasion. Oui. É kan ou, apré, bin, latelié la va afirm aou. Sé vréman la po bèf. La, la. Sé pa ni kabri, ni la, anfin, é ma amenn aou, voilà, ma amenn aou a l'intérieur, l'âme du rouleur, le rouleur, néna in fason de kozé avèk nou, néna in fason de kominiké avèk nou, é sé sa ke mi sava amenn azot dedan, é pou fé dékouvèr azot ke roulèr néna ankor pou amenn anou loin, loin, loin ankor. É le group Afatia osi néna ankor pou amenn anou loin, loin, loin. Donk, si tu veux être dans l'atelier ou bien participer, intérès azot, vien voir sak nou fé, nou kontribié a akonpagn azot. À quel endroit il est ? Bin, sa, sé a Saint-Paul, à Saint-Paul, chez toujours. Nous mêmes, mais maintenant, c'est sur le Facebook. Oui. Koné trè bien koman i lé, Afatia Maloya Reggae. Ouais, ouais. Zot i sava la dsi, nou difiz a shak foi, tou lé jeudi, a travèr in émision, in ti ribrik Pur Lokal, i apèl Pur Lokal. Sé vréman pou montré tout sak nou fé zordi. Na dé jan i okip déza du patrimoine, lavan, kosa lavé lontan. Amoin, sak i intérès amoin, mintnan, sé tout lé talan ke nou néna zordi. Dakor. Donk, i intérès amoin la, é moin anvi, voilà, tout lé jan anvi voir, partisipé, mont zot zafèr. Kom isi la mèm, sé in super Kanal Austral, ki lé vréman kékshoz de for. Bin, nou osi, nou vé ke lé jan i vien vèr sa. Donk, a travèr Pur Lokal, mon atelier, bin, vien zot, kominik avèk nou, é partisip a in kour, é partisip a in sésion, kan nou fé, kan nou va sur Maloya, Afatia Maloya Reggae. Dakor. Voilà, lé zami. Donk, lé zafèr lé lansé, a vo tanbour, a vo pèrkision, vien zot, nou va aprann zoué, nou va aprann a voir koman li fé le tanbour, koman li konstitié é kréé dé mizik avèk. Dakor, alor, kom le Réma. Ok. Merci beaucoup, hein, Pascal Legrand. Merci, Jean-Claude. Et puis, nou lavé osi avèk nou cet après-midi, cette fin d'après-midi ici, Harry, avèk nou. Harry, un petit mot pour finir, peut-être, hein ? Ben, merci d'avoir accueilli nous chez vous, là. À Bassin Labou, ici même, hein ? Oui, à Sainte-Suzanne, quoi. Ouais. Voilà, ben, voilà, un endroit que tu connais pas encore, hein ? Ah, mi té koné pa ditou. Voilà, maintenant ou koné, hein ? Voilà. Ou lé, comme disait Pascal, l'homme qui sait. Voilà, hein ? Il y a l'homme de l'ombre, maintenant il y a l'homme qui sait. Pascal, merci bien, oui. Mi té vé zis azout in ti kozman pou Doudou. Ben, pou dir, voilà, justement, ben, les projets qui viennent à venir là, bon, il y aura des projets qui arrivent, évidemment, les nouveaux morceaux, et surtout, ben, le nouveau Afatia qui va venir. É zot i pé déza suiv aèl. Èl la komansé déza, parske sé in moun, li lé trè ansien dan la kiltir. É la, li la komansé, li lé la, li lé prézan pou zot, pou tout lé fan, avèk son Facebook, Nadi Lafé. Nadi Lafé. Sé Nadi Lafé. Sé pa Ladi Lafé, sé Nadi Lafé, parske i apèl Nadine osi, son ti non. Voilà, voilà. Nadi Lafé, alé gété marmay, lo zafèr i prépar, é an 2021, ou va voir, madam Afatia sera avèk zot, 100%. Dakor, lé bon. Pascal, nou fini tout de suite. Viva le pèp. Voilà, nou fini tout de suite l'émission avec un dernier live ici, hein, qui s'appelle comment, là ? Koman i apèl le morso la, la, ma fine oublié, moin, la. Ah, sé Liberté, parske Liberté, Liberté, 20 désanm, Liberté. Sé 20 désanm. Voilà, exactement. Liberté. Liberté. Dakor. Nou fini la-dsi ? Oui, nou fini la-dsi. Mé pou le 20 désanm, parèy, vien sur le Facebook, parske sé in challenge ke mi fé. Zot la anvi zoué pèrkision, anvoy tout zot zafèr dsi Facebook, Afatia, é nou sa mèt zot pèrkision anlèr. Dakor, alor. Roulèr, lé bon ? Parske nou koné pa si sa i fé maloya. Mé fé déza a travèr le challenge pèrkision de Pascal Legrand ki fé sur Afatia Maloya Reggae. Dakor. Merci beaucoup. Anvoy zot vidéo. Merci beaucoup, Pascal. Merci, Harry. Merci beaucoup. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste. Merci beaucoup. Merci. Té, lafèr isi lé valab, té. Allez, à bientôt. Ah, lé korèk sa. Merci beaucoup, hein. Ciao, é mèt la mizik anlèr. Hashtag tienbo la mizik lokal. An 48, bann noir la soufèr, pou kri libèrté, pou kri libèrté. Zot la sé gingn mové kozman, fé koul tout lo san, pou roul anou dan labou. An 48, bann noir la soufèr, pou kri libèrté, pou kri libèrté. Zot la sé gingn mové kozman, fé koul tout lo san, pou roul anou dan labou. Hey ! Liberté, liberté, liberté. Oh, viv mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Donn amoin mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Oh, ki lé mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Donn amoin mon liberté. Donn sa. Kosa ? Bann noir lontan lavé lo kèr, siport zot doulèr, kan mèm té pankor lèr. Dann bèzman la té pou pasé, kout sa boug la pété, lo kor pou anparé. Bann noir lontan lavé lo kèr, siport zot doulèr, kan mèm té pankor lèr. Bann bèzman la té pou pasé, kout sa boug la pété, lo kor pou anparé. Hey ! Liberté, liberté, liberté. Oh, ki lé mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Oh, viv mon liberté. Liberté, liberté. Oh, liberté. Oh, viv mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Oh, viv mon liberté. Sa fé, tout sa. Tout sa. Ma désann pou di la liberté. Ma vinn la mèr foré pou pri la vérité. Lo kor, lo kèr pou anparé. Gramoun va mèt dofé pou gingn nout liberté. Ma désann pou di la liberté. Ma vinn la mèr foré pou pri la vérité. Oh, lo kèr, lo kèr pou anparé. Gramoun va mèt dofé pou gingn nout liberté. Liberté, liberté, liberté. Oh, mi vé mon liberté. Liberté, liberté. Oh, liberté. Donn amoin mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Oh, ki lé mon liberté. Liberté, liberté, liberté. Donn amoin mon liberté. Donn amoin. Donn amoin. Liberté. Oh, mon liberté. Liberté. Donn amoin mon liberté, mon liberté. Donn amoin mon liberté, papa. Donn amoin mon liberté. Tout ba. Donn amoin, donn amoin, donn amoin, donn amoin, donn amoin, donn amoin, oh, oui. Liberté. Tout ba. Liberté. Donn amoin mon liberté. Liberté. Tout ba. Liberté. Oh, ki lé mon liberté. Sa fé. Liberté. Liberté. Donn amoin mon liberté, momon. Le son, mon roulèr. Avadia, LGD du Pascal. Reggae afro maloya. Liberté.